Tematem dzisiejszego odcinka będą irony, czyli ich fitting konkretnie. Nie ukrywam, że ja lubię fitować irony, bo to jest zawsze taki proces, który różni się mocno w zależności od zawodnika czy zawodniczki, którzy przychodzą na sesję. Nie jest tak jak z driverem, że prawie każdy chce, żeby było dalej, czasem też celniej. W żelazach potrzebny jest bardzo różny przebieg fittingu, żeby go dopasować do zawodnika. Dzisiaj ze mną jest Piotrek Świackiewicz, trener PGA Polska z Wrocławia. Zajmiemy się jego ironami i zobaczymy, czy możemy coś poprawić i zobaczymy na jego przykładzie, jak przebiega taka przykładowa sesja fittingowa tej grupy kijów. Także zaczynamy fitting żelaz. Zapraszamy. Cześć Piotrek, witaj w Bogi Golf Fitting Center. Dzisiaj zajmiemy się Twoimi żelazami. Na pierwszy rzut oka musimy zobaczyć, co masz w torbie, jak jesteś z tego zadowolony, jakie są Twoje oczekiwania względem fittingu ironów. Okej, ja osobiście używam ironów Mizuno i mój poprzedni zestaw to też były irony Mizuno. Teraz obecnie gram troszeczkę bardziej wybaczalnym modelem HMB MP20, więc mam cały komplet aż do 4 żelaznej. Tylko 3 żelazną mam, że tak powiem, innej marki, TaylorMade, ale tak wszystkie to są MP20 HMB. Na szaftach KBS C-Taper 120 gram. Dokładnie, 120-gramowe szafty, które generują średni, bym powiedział, czasami do wysokiego launch, czyli takie troszkę cięższe, troszkę wyżej grające. Myślę, że z fajnym feelingiem, jeśli chodzi o końcówkę, bo nad tym właśnie ten model szaftu się różni od klasycznego KBS Atura. Główki są takie bardzo fajnie wyważone w tych kijach, no nie? Mamy niby blade'a, a tak naprawdę tu jest sporo wybaczalności schowanej w środku, dzięki odpowiedniemu wyważeniu, dzięki małej szczelinie w środku, to w zależności od numeru kija, ale generalnie sporo wybaczalności w bardzo fajnym pakiecie. Zobaczymy, czy... Zdecydowanie, no po tylu latach grania, że tak powiem, 2 lata temu jak robiłem fitting, to byłem w stanie jeszcze parę metrów dodatkowych wycisnąć właśnie z tej wybaczalnej główki, z tego, że ta podstawa jest troszeczkę grubsza, to jednak raz, że ten parametr wybaczalności jest trochę lepszy, a druga sprawa, odległości teraz też są dosyć ustabilizowane i troszeczkę większe niż w poprzednim secie. No dobra, pierwsza rzecz to właśnie to, żebyśmy pouderzali parę razy Twoimi kijami, zobaczyli, jakie cyfry generują, no bo to będzie nasz jakiś punkt odniesienia do następnych ewentualnie rozważań i oczekiwań. Także parę strzałów Twoim kijem, najlepiej 7. Dobra. No dobra, Piotrek oczywiście, jak można się było spodziewać, z trafianiem w piłkę problemu nie ma. Około 90 mil na godzinę prędkość zamachu, około 120, czasem więcej, czasem mniej prędkość piłki, co nam daje między 150 a 160 carry przy lunchu 16-17. To nie są złe cyfry. No, w takich dobrych warunkach, że tak powiem, właśnie takie cyfry mam. Oczywiście z racji, że prowadząc zajęcia, no nie uderzam tyle piłek dziennie, ile bym chciał, kiedy byłem oczywiście zawodnikiem, no to jednak z kierunkiem jest tutaj większy problem, więc szukam też czegoś, co ten stabilny lot mi troszeczkę zapewni. No dobra, to jest bardzo ciekawy case. Zobaczymy, czy uda się to osiągnąć za pomocą może troszkę wybaczalniejszej główki, może troszkę większej, szerszej. Zobaczymy. Zaraz się tym zajmiemy. Naturalnie nie szukamy jakichś główek z segmentu Game Improvement, tylko bardziej Players Irons, tylko takich, które mogłyby Ci dać troszkę więcej stabilności i powtarzalności. Ostatnio jest tak, że większość klientów ma dość sprecyzowane swoje oczekiwania, czyli przychodzą na fitting z jakimś modelem kija albo z jakąś marką, którą mamy później tylko dopasować do nich. Oczywiście to jest fajne podejście, może być jeszcze fajniejsze, jeżeli nie wiecie do końca, który model Was interesuje. Wtedy mamy większe możliwości przetestowania różnych marek, różnych modeli. Czyli Ty chciałbyś, rozumiem, sprawdzić coś pewnie z Mizuno, czy z jeszcze jakiejś innej marki? Powiem szczerze, że chciałbym zdecydowanie zobaczyć nowy model Mizuno w stosunku do poprzedniego, czy jest jakaś różnica, jeśli chodzi o parametry, to tutaj myślę, że to byłby dobry moment, żeby to przetestować. No dobra, to testujemy.
Muszę zbudować teraz nową główkę z aktualnie używanym przez Piotrka szaftem i mogę to bardzo łatwo zrobić dzięki systemowi wymienialnych główek i szaftów i końcówek, które są kompatybilne ze sobą. Dzięki temu mam zbudowany kij, który odpowiada specyfikacji Piotrka, ale jest z nową główką. Jak mamy już swoje typy co do główek, to najlepiej będzie, jak sprawdzimy nowe kije z tym samym szaftem, który masz, a później zajmiemy się ewentualnie jakimś podkręceniem parametrów, może jakimś innym modelem szaftu. Także teraz pouderzamy nową główką, która w Mizuno aktualnie nazywa się Pro 225, jest odpowiednikiem Twojej główki. Zobaczymy, jakie są cyfry, później zobaczymy może z jakimś modelem serii JPX, porównamy i przejdziemy do fittingu szaftów, jak już wytypujemy główkę, która Ci się bardziej podoba. Super. No dobra, mamy troszkę wyników, które musimy przeanalizować. Wydaje mi się, że JPX Forge działa troszkę lepiej. Przede wszystkim mamy wyższe ball speedy. Mamy to prawda troszkę niższy launch, ale to dlatego, że po prostu loft tego kija jest nieco niższy. Myślę, że z tych dwóch główek ta byłaby mimo wszystko lepsza dla Ciebie. Na pewno czułem, że jest bardziej wybaczalna. Mimo tego, że nie ukrywam, nie uderzałem tych piłek bardzo, bardzo dobrze, jeśli chodzi o jakość trafienia, o kontakt, to jednak przy tych dobrych strzałach czuć było, że ta energia przenoszona na piłkę jest troszeczkę wyższa. No co też widać po tych parametrach prędkości piłki, że 3 razy udało się powyżej 120, raz nawet 125. Wysokie smash faktory przede wszystkim. Smash faktor, tak. Przy tych dobrych trafieniach też był zdecydowanie wyższy. No czuć było, że ten kij, że tak powiem, może więcej wybaczyć, to na pewno. No dobra, to proponuję, żebyśmy wzięli go do dalszych rozważań, wzięli tę główkę do dalszych rozważań. Zobaczymy tak, może z lżejszym szaftem uda się tutaj wygenerować jakąś dodatkową prędkość, może będziesz miał lepszy feeling. Szaft, ja bym szukał o profilu troszeczkę podnoszącym lot piłki, nie, na pewno nie obniżającym. Więc może tu gdzieś będzie opcja na dodatkową optymalizację wyników. Próbujemy? Jasne, że tak. Dobra, lecimy. No dobra, zamontowałem szaft Modus 105, który jest troszkę lżejszy i powinien troszkę piłkę dla Piotrka podnieść. Zobaczymy, jak to zadziała. No dobrze, daliśmy o jakieś 15 gram lżejszy szaft. Wielkiego wpływu na prędkość to u Ciebie nie ma. Jesteś dość powtarzalny, 88 mil dokładnie. Wielkiego wpływu na prędkość piłki też to nie miało, też podchodzimy pod 120. Launch nam troszeczkę rzeczywiście wzrósł, bo nie jest 15, tylko 16. Na odległości jakoś się to przeniosło. No tak, minimalnie launch wyższy, minimalnie większe carry. Tak czy inaczej najwyższe odległości miałeś na właśnie wyżej loftowanym Pro 225. Tutaj jest różnica 2 stopnie w lofcie i to widać od razu. Czyli można wysnuć wniosek, że dla Ciebie główka dodatkowo doloftowana z większym loftem niż jakieś 29-30 stopni, czyli nie taka bardzo agresywna, daje lepsze odległości, bo masz tendencję do trochę niskiego launchu niż za wysokiego. Szaftem już tego bardziej nie podniesiemy, bo musiałbym Ci dawać albo grafitowy, albo jakiś poniżej 100 gram, więc nie jesteśmy w stanie już takiego szaftu dla Ciebie z oferty żadnego producenta znaleźć, więc ja byłbym za tym, żebyśmy spróbowali główkę z wyższym loftem jeszcze. Super. Ok, daliśmy 7 34-stopniową. Myślę, że od strony tego, że jest mniej wybaczalna, to nie jest jakiś wielki problem dalej dla Ciebie. Większy problem widzę tutaj, czyli w launchu, który nam nagle z ledwo 16-17 zrobił się 21 i to nie do końca optymalizuje Twoją odległość, o ile o nią Ci chodzi. Na pewno jest fajna kontrola, bo jest tylko 7 metrów, 6-7 metrów toczenia, więc ta piłka dość szybko staje. Nie wiem, jak lubisz grać takimi scoring ironami jak 7 na przykład. No czasami lubię też zagrać taką trochę niższą piłkę, nie ukrywam. Dla mnie zdecydowanie, jeśli chodzi o ostatnią wersję tutaj szaftu wraz z tą główką, która miała większy loft, no to za wysoki loft zdecydowanie. To w takich trudnych warunkach, jakie dzisiaj mamy na dworze, mówię tutaj o deszczu, o silnym wietrze, to
to zdecydowanie jest za wysoka trajektoria. No dobrze, sprawdziliśmy, zadziałało tak jak miało zadziałać, niekoniecznie to jest to, co Piotrek szukał, więc to jest też bardzo ciekawa konkluzja z tej części fittingu. Myślę, że musimy w tym momencie sprawdzić jeszcze jedną główkę z troszkę niższym loftem po prostu. No dobra, to chyba by było najlepsze, co możemy dzisiaj dla Ciebie zrobić. Podnieśliśmy faktycznie, obniżyliśmy, przepraszam, launch. Mamy 19 z powrotem, mamy niezłe prędkości piłki, co nam dało z powrotem odległości gdzieś w granicach tych 150 kery, których na początku nie mogliśmy znaleźć. Główka ma loft 32 stopnie, więc to jest właśnie coś, gdzie tam łapiemy przy około, myślę, 31-32 stopniach łapiemy dla Ciebie optymalny launch, optymalną kontrolę i nie tracimy jednocześnie dystansu. Okej, ta ostatnia wersja zdecydowanie najbardziej mi leżała, jeśli chodzi o wersję, no poza oczywiście moją własną, do której jestem bardzo przyzwyczajony i nie ukrywam, że od tych 2 lat, kiedy robiliśmy fitting ostatni, to mój zamach się specjalnie dużo nie zmieniał też, więc to też jest ważna kwestia, gdzie jak był dobrze zrobiony fitting, dobrze dobrany sprzęt, no to spokojnie, jeśli gramy na podobnej częstotliwości, to te kije rzeczywiście będą dobrze dobrane na długi czas. No, to miło mi to słyszeć. Generalnie jest tak, że właśnie jak zrobicie sobie fitting, nie jest tak, że rośnie Wam forma, jest ona w miarę stała. No to tak jak Piotrek, myśmy fitting robili gdzieś 1,5, może 2 lata temu i te kije dalej są dobre. Też marka jest na pewno dobra i w miarę stała w tym, co produkuje. Mizuno od lat produkuje bardzo konkretnie kilka segmentów kijów, o czym na pewno sobie powiemy w jednym z następnych odcinków. Natomiast co jest ważne, nie zawsze musi być tak, że jest jakiś efekt wow. Tu akurat go nie było, czyli wiemy, że sprzęt, który ma Piotrek aktualnie, jest dla niego na ten moment najlepszy, nic lepszego albo wiele lepszego nie jesteśmy w stanie wymyślić, więc zostajemy z tym, co mamy. Ja podsumuję może jeszcze w takim razie, co jest najważniejszą rzeczą przy fittingu żelaz, żebyśmy jeszcze raz sobie podsumowali te wszystkie stopnie, przez które przeszliśmy. Najpierw pouderzaliśmy Piotrka kijami, jego własnymi, sczytaliśmy jego cyfry. Potem porozmawialiśmy chwilę o główkach, jakie ma preferencje co do wielkości i co do wybaczalności. Następnie zweryfikowaliśmy to w praniu z różnymi kątami, z różnymi rodzajami główek. Sprawdziliśmy też różne szafty, spróbowaliśmy troszkę bardziej jego swing, że tak powiem kolokwialnie, napędzić lżejszym szaftem. Niekoniecznie się to udało, pogorszył się trochę może feeling, inne parametry też się lekko rozjechały, czyli zostajemy generalnie z tym, co mamy, czyli ta główka MP20 HMB dalej jest w miarę wybaczalna, szaft 120-gramowy KBS daje Ci najlepszy feeling, przy tym zostajemy, tu nic nie zmieniamy. Tak było u Piotrka. Czy u Was tak będzie? Nie zawsze, zależy z czym przychodzicie. Jeżeli przychodzicie z niedobieranymi kijami, to przeważnie, nawet bym powiedział w 95% przypadków jesteśmy w stanie znaleźć coś lepszego. Tak, to prawda. No, testowaliśmy dzisiaj kilka różnych wersji, jeśli chodzi o szaft, o główkę i ta prędkość kija, główki kija rzeczywiście była w okolicach 90 praktycznie cały czas. Prędkość piłki też się znacząco nie zmieniała. Jeśli mówimy o 1 czy 2 mili, no to nie jest coś, co rzeczywiście da mi jakąś taką znaczącą różnicę. Jeszcze jest kwestia oczywiście jakości tych trafień przy tych wszystkich pomiarach. Więc mówię, ta ostatnia wersja była najbardziej zbliżona do tej mojej, którą obecnie gdzieś tam posiadam. Dobra, super. Dzięki za fajny fitting. My widzimy się w następnym odcinku, a z Piotrkiem pewnie nieraz na jakimś innym fittingu. Dzięki. Dzięki wielkie.